Khoi Champawar PS by Khobja East Stock Chaya 2 nong war PGP colony ni Politus Debormani nok Rabar to hor nangma bai nok khamui thapla saka phungni 9 am tamani jorao o hor nangi khamui thapla sama bai nokni mai rubber gas fridge godrej surkes tebo kwbangma manui khani no nokni bebak gori tikhe khamui thapla sabakha obono karibo kirima singsake nok bisingo gas cylinder katal tongmani hor nangai khamui phatiui hor saui tok nogo hor nangmani bai tok nokni tok keringjak tongmani rokbo yoglia khamui thapla sabaikha nok khamui tongphruo nokni nok phangjak khe nogo bosa kusuno klangui bolongo watanai tongimani nokni nok phang Politus Deborma khe champa awaro hati khlainani hinui hati o thangjak Politus Deborma bini bosa khorokni tongmani khoroksa khe school thangjak tei khoroksa chrai bosano khe nogo klangui thangjak buma bu phasong phiaba thwinani yakni yokha Sago duko manjak ba abo hairok kuno ongkorok marmang kano kebode kuno duko mamanto kai duko manjak kai kebo kure e ang simeno khele da kapla ka boro kapla ka saimani ata busu khadong hai ngoma ba busu prok nang mane jor je rang puisa tok mal mata mairok busu prok ni khoting khana do pusa emne ngano 5-6 lang ni moto ngano manai ani kom no ayu 5 lakh khai bo mas matongo abang kom si sawo 시도 삶이 안 우리요 세동아 ti puthar bata ti tui ngoi ma khai salak kam to yang hote karen koi nango hor nango 너 땅이 가만히 너 끼어서 그래. ang mo saimia ang iko boro koni tilangai watan dongoyo bela na bagai ngan du sela jiri khogo oma no khang boro bo kham thanga robo kham thanga man kok si boji hoya wa thaya nai tonga da si tui khaji phayang ngai phaiba robot bur khai kham dongka ngai phai bo butha paina mo tolia butha laika ko bang ma borok no thumai sing ko baji chong pal khai ngai no ga habu butha na mo tolia ngai tui sa laika harok sa laika ngai jenangma manangma mani phano kariwan mani habasi malale ngai mo khongsa phan mar thun nei tui sa laika ta ngai abo gas cylinder bai
hor nangai khamna bo gas cylinder bo kholok jagya ketal paijak si ngai ta kaise muki chasi tong si abo ngai current bo thim bo chalu abo borot bai kuno khampai nam ojonya mutai pala bai mutai pala ta ngai mutai jila khai robot si durung jak ngai yang pala khai current bo ngai abo khai khampai nam ojonya hor byang hoite nang pula side mana hor kai robot ni hojan busa khna robot ni hoja khamta nuk phaimani ka ngai te khai to nuk phaya sangmo robot ni hoja busa we ko bera khambai kya sarap se pore khana gas phate uri lai kha ngai no tiri bile sangmo jotono bor thang dong na ra pro sengna seng uru bolongo wa ta lai tong yo ngai no go sap to mala pro i pan busla ji kon dia tong tong thangai bonogo khor bo su tong ni chere da an jai mang nei ma sai sikulo thang bhai sai man jaya khorsa to mala no go khorja no go khorok sai sikulo bibi kho ko sikulo ta ngai bo khai no no khai samne mo bani no mo khang thumani mo hungani mai rok to ni mani sungjani robot sungjani fridge rok tongtan no robo jotono ngai gani rok alka no ko to alka yo bahai ki kham sai mi abo sai mi ang bahai ki kham ang nu ko liam le garen bai bo kham no jonya ta bo kep de sok abo hai rok sai ma abule sai mi ang bo kep ko ari rok tong abo rok tong mi de sok abo hai rok ko no daw de tong wa le mar khoi to koroi ke bai ba ang ngan bis le sikon ti sim sin no go ba ngai tam khoti thang ka tam kham ke sala robot thangka mai thangka sungsani mai rum bosta bo thangka mai rum bosta dui bosta ngai tak to phung kham thangka phung to saka tak de khan chana sikoroi asu mai rang lutani kare koto de koto kolaro sungsani firis ro thangbai gadani mo jagan bo musa mo khai pi bo tok saya BJP koloni mo bo mo ta mo ni bo mo an mong kha phurani anin husband ni khai inside ni khai Poritus